저도 뭐 빨리 집에 나요. BJP로 꿀 삼감 kayak katang jamang ka bung selain rok hai neng razon aw tangka soy nengka dobo raz umum han razon tonita agini razon ko samne razon kai tonita dobo to BJP rok sepan sekna borong ingke borok bunyi bung senani bunyo phalani omah bang seborok o razbon dobo borok khasika agini borok sena nangon abno lukbobon no razbobon heuta ang khasing saya diba Kebangma raja orang lagi wo India government mulai join uinai mengapur tongan keri keri bla bro India government keri ble buino kesamrong seborok raja palok masong lagi seble nggak puno aron apur ni borok rasbo ni cong kata ko kata apun borok history no kemar na yo raja orang lagi je সম্পর্ক tongan Syria kayaknya yo BJP ro Hindu raja kayaknya bagai Hindu raja kayaknya bagai segemana na yo amai kata kayaknya cong kakak kuno obagere hebna rasbo tong tong tabro akhirnya rasbon kesamne bung ton tengka aro tamdani puspo bonton nichi heritage khana de hobo bidut samani khana ka bawo Kristen borok ba amna hasajak li harin khana ka bigas debor ma samare khana ka bohong ka sawo bo tak raja kri kha heben rajang khai jongko thangka maharaj ni khulumu bo amai thangja ble bo raja ni khulumu raja kri ke bono raja ni khulumu kya pu अब तो कौक रॉक राजा ने बंश बा राजा नता बोले पृथ्वी राजा उनकी नहीं बिले ऐसे राजतंत्र उनकी नहीं बिले अब बाइबल राइस लेकर तुम करो आप के राजा ने खुलवानता ताऊ ननी ताऊ का बहंग नी बागई रंग नंग खलाई बागई निजिनी कोन फाली जंगोटा ताम से गबु निजिनी ऑफिस न फाली जंगोटा बीजेपी खाजे रवा दो बिकास बाबू नि बिसिंग दिबांगथों रेबती नि बिसिंग दिबांगथों जिष्णु देवर न बखाना कोहन बिसिंग दिबान direct funding sin sukirim man situ BJP usini borok tongan nangu Kongres usini borok tongan nangu CPM tongu masarak menarong nanu pati ni klainai khalai masih minugo bulai masih minugo dok sok tamarong nanu rabar bagan solir barang nunu bunyi noko tangai nai rangsak lamarong nunu pati parasarak ke जों पिपरा सायानिना borok to pani पिपरा सा सिमो गइनो बकासि कदंगो रि borok kan borok sa borok da borok o borok ni sini aging goto history to go abonang raja no wasu kuila puroi raja ni khikorok suno da sok borok o raja ndati si BJP 5 lasla kin darabe si BJP 5 lasla जों BJP ni netar wai calai ngai kok sai जों sible CPM nó maro hasi dai nơi có CPM nó je ba tong thok kha pora suna kri dong sai nyo sa ki ri bangai rok thai offer ri tong disu o yang angke dosra deb chukti khai bani kuno fulfill khailang ya sabon boite tam kok sanani raja ni bukun dus kuri rani ni bukun dus kuri borok ba janjani family janjani abo janjani rasidik ba janjani bepar abo hai de ba hanya borok salai setongnya aja ni hai rok to bele hambai abo to age sena nang mani abo rok agi no raja jokhon raja kri pun sena nang mani tak borok seka borok ta hamya jangai ta ko abo na andlong klai ni nai borok dilli wo pasi mago seka krawo nang nu kape paro ta sara india sik sena nai jongo abo nang kasui mana BJP rok raja kata tam borok klai mano o direct amendment bill abo pass kari mano tahu edisio jadi borok fainai ni siapa nih bor itu deking faibam fainai karena onek sing coba kalinya rok BJP hapka mau tani borok faja ISF kalinya rok tangka bohong nih bagi matang kable tahu kedai buku kasak kapai aja kiri kan komunikasi kerok tangan kiri kata rang kering ke borong nih ekdom komentar kering thang dia nak ini rang tam kering ke jerai ni phai bang kamu maya ngan chin ne tara wa mai kering mai su kering coba kalian kan ini ko nanggo tak raja basra itu tuh boba nordis thansa khaye jongo kaham uta ba rara choron sawo
Tinta kong darada soron. Jirin sudri bo. Not ini kaisa neta songjak ne. Ya komedi tong hubungi. Tam komedi tong ngomong normi tong lah. Tam ko balai rotam yesla. Tak razal ti hekon rotam jong namle. Tahu zeng besang oh ke PIB sini 10 tarik meeting tong. Zeng mo thana bo agi wo zeng hamjagu. BJP no hamjagu. Tak borok sinal hing tong walai le mana kini Sinal se borok sinal. BJP sinal. Mo thawo sinal. Walai lai tiro bulai tiro. Azera talik balik. Zeng mo thana bo nainai. BJP nainai. Mor omai sibarahan ni borong apa suka koyang musungo. Mo thana bo 15 tar di. Pai 13 tar di. BJP na 10 asar di. Pai bagi tong di. Mili lai cha engko andolong kai purai edisi salai pro bro rang ro na sido. Apro phandar sido apro kaza jeng ote boro ote khne lama perna ni phena bagi cha boro. Haji lok. Jeng siadi ba diliwo jeng BJP party bisa ang thujak beli 3-4 bro ore ba thujak beli ang thangjak meeting paijak beli. Jeng ko song tongpru larang sai song tongpru debraj apte song tongpru karya muna song tongpru ang thujak beli pini nokrogo. Tabu tam saranang. Ini Ibrahano Ishwar Saratai Muthang Malia. বিদেশি ভাইজান গাবো হিন্দু থুইনাই 2024 সালनि 25 ডিসেম্बर दा 30 डिसेम्बर से थाइरो को बरंग तिब्रा हावा तनाय हिनि जे इंडिया तनाय हिनि जे दा जों मानसिना आइनो टिभि चालाव लाइत्रै संबादि रं लाइत्रै मिनिस्टार नि ति जं लाइतिखा ताउते गायसा ओ सिनि आगिनि NLP ni founder Joshua Deorong se NLP bung farnai bung farnai tak sorry hanja ini bin nogo borok kaisa mai rosani gokana ang pesa bu sai daga agi bo wa wala lega sos baka sorry hanya bu ken nai di ni thangnai krinta 15 jon thanganta hai somai paile pu hai paile pu ala bini bung mungui se NLP bung farma da sai jongai ka bu agi Jepang wala lega thangai nai di ta kisa subai di ta bono sorry hanya to sung busuk ang Daniel kimi lai nai bina nok pa ano ai dirika bawa hamzaka ni hairok ta ko belakan hambai bulan jotna nai tongai ta kote bohu sona ani olje entertainment YouTube channel lam sugo norok thumbnail tai title nui norok kaham ke butimang kana tinini ketal video wa norok SHR ni norok kana chini ha barato India wa norok tabu SHR ni semang kana West Bengal te Bihar rogo gobang ma muslim Bangladeshi rok tabu SHR ain ketal boja gai tabu SHR bhaioi tabu Bangladeshi rok 2002 je document kri rok borok tabu jotono pura delete tangi hingangke o India ne tabu wai chemen pura transfer pura batil khai roja Bangladesh borok pura 24 ঘন্টা ne bisingo borok Bangladesh khai hangke bok ni pura 12 বছর জেল khai rijang abon bagai tabu SHR ain ketal khai roi tabu je Bangladeshi rok belai khino kosto khlai kablai pura mukti klai borok tabu pura Bangladesh hano hai paisin pura go back khai roja kha te aro wo nini yareng hindi nini belai hindi bubar hindi aro te sana kok gerei wachini yapangni yareng gerei hinto wachin jotona busuk basak dun sap aro kono busa bete busuk basak ni gerei jotona wachin Bangladesh go back ang norong nugi mang kana SHR tabu belai khino dangerous soli tongo chini India wa tangi hingga hingke agi rogo asuke ain ketal tubuka phiaba o Bangladeshi rokno borok back khlai rohmaya tangi hingga hingke ain chiani bagai te bojiani bagai ain kreni bagai haikino mix khlaioi sini o India wa vacancy nini job hindi te kwbang ma business kaham hindi je kono nini market phan ungtung jesa company phan ungtung jotono soman oi toha tangi hingga hingke Bangali rok te musulman rok bai jotono mix hingga tabuk Bihar okano hindi West Bengal okano hindi tabu SHR bela kheno dangerous ke toli tongo 24 ঘন্টা ni bisingo nongkhaya hingke 12 বছর jel khai rijak nai te amoni bisingo Washington Bangladesh direct tarkata
rohor jangnai ayang wasni pradiat khaye te jango ma hamja abo haika an bojak SIR hangka hangke sini India wo pia ba sini Tripura wo bo tabuk SIR ahai pura o aino singno rina tomani pia ba tangi hangke sini o Tripura rajo wo hangke SIR phakrei te o aino bojagya jodi suno o SIR sini o Tripura rajo wo o aino hangke sini o je Tripura rajo ni Bangladeshi rok borok jotono bek mungkin mathamai kamu Bangladesh norok nugui bangkra besek kaham klayei bayre wo tabuk an klay rijaka sini Tripura rajo kami tangi klay jagya abo tabuk norok no ang serai ke sawi kenarnai tabuk te bohuk song norok video no paik tan jornai tungin norok kaham ki buji manai SIR tanggai sini o Tripura rajo wo samung nang jagya tangi klay jagya sini Tiprasa bai Tiprasa tabuk walai sulai te mukhang songlai ngai tomani bising tise sini o Tripura rajo wo action nahar jagya sini PM Sri Narendra Modi bo already no Tripura rajo ni kahini no saimanai Bangladeshi rok no direct pura rohona nise wai sebe no warning rijak te saklai jaksi piau tani action nahar jagya sini Tripura rok khasia neta pet warok khasia kisam bisa pocong jak borong maso 1.5 lakh 1,60,000 asing mono bane borok hamza gei Tripura rok no phalei borok simi chawei kothok chawei aram khai tongo te sini Tripura dok pharok asuk thei tongmani sekle jagoi tongmani borok abo khe borok sia borok rang masa khane payo kaham korema tongkhane payo te nini o thinang cherai rok refan khaijak buthajak tongthong te kebang ma totra seiban buthajak tongthong borok abono borok sia te borok nohorya piabo already borok saimani tongo SIR mangkhang gangke sini Tripura bai Tripura thansangei sing kubuni an ketal bokhangkai sini Tripura rok ni manthai mannai te joto bebak chikon mikon manthai rok abo bebak serai ke mannai hine borok saiman phano borok saimai haike tongo aboni bising tisia sini Tripura rajo wa action nahar jagyango tabo borok khai 5 lakh 6 lakh bai paijaki tongkha te yang odek khangangke solana ba je sakai no party thansa ngai phano sini manthai rok no to bonani bagai chei ngai tongo piaba ayang gote 10 jona hangkai rang 5 lakh 6 lakh bai paiei Tripura rok bagai se hamja bokti dari tongphune te sai tongsinai kok singjai tongsinai obo hai hangga tabuk nor social media o nukna kaham lama boro hamja lama boro kaham lama no sabuk khaitong hamja lama no sabuk khaitong abo to norok serai ke samano tabute bokuk song nor comment khanya ta pogdi o video o nor kaham ke sari te norok tabuk je hamja khlai tongnai Tripura rok no borok ni mung norok comment o khlai sari borok ni tei video to bunai kaham ke hangga angke aboni bagai se sini Tripura rajo o action nahar jagya Fatar haste o tangi SIR action nahar jak SIR Fatar haste o hangga angke thansa aro o tei kubuni party mungsa kre CPM TPM kre aro direct Congress tei aro BJP sabo SIR san Congress rok borok chor SIR ankari nai borok o ankari se Bangladeshi rok tabuk India ni white Bangladesh o go back kale rohor jago piaba sini Tripura rajo gangkai BJP rok bisi tei BJP no sorkar o sorkar ni bising tei mungsa action nahar jagya tangi gangki joto wansa rok ni aboni bising tei sini Tripura rok ni SIR ya phano gubuni sini tabuk je Tripura rok sanai tomani abo phanse action nahar jagya te accept khlai jagya sini Tripura rok ni tomung samung hamya te kebang man eta pet warok rangsa kra robol rangsa oi sajung ban siwoi tongnani mosung jago aboni bising tei sini Tripura rok tabuk esuk tolawo kelai seklek tonjanani nango hingga seng tamo khlai ke seng sini manthai rok mannai seng te kusugo kanai abo norok no comment khai sasidi tabuk te bukuk song tinini video asik tino norok no belai ke tinini video o hambai